Tining ka World International Indigenous Day. Je hayong ganangay indigenous tongnai tini din. 23 December 1994 United Nations hoite decide khelekya 9 August je hayong indigenous tongnai kaisa borom rikha. Azorani simi tabuk zora 9 August je World Indigenous tongnai manilai tonglayo. Belekhe tongthongmani mari hinifano hunu saimano tinin dino tomani himble osung sara tabuk je buphang waphang rok pahar porbot rok banchiruoi borong no naragei tonina hingga kai indigenous tribe rong no o ha tribe rong ni si tabuk je o developing jak borok bo borok bo salcha tribe tongmani no borok developing mang tabukhe tribe rong ni jaga segei a jaga o tongnani chesta nai tongo norok bujiwi ni tongkhana ang sobani kok sai tong Bubagra bo hai hini no tweet khai sao World Indigenous Day ni dino ang notice ni joto tribe rong no ang appeal khlayo please thanchang ni try khadi sung celebrate chimi khalai tonglayo haibano amoni ukulung ni kok nga ke sungno divide khlai sason khlai tongo ang khoroksa tribal indigenous native ngei beleke helpless ma tongo amu khlanya so easy Hingga Bubagra bo haike tweet khlaiye saka bini kok khai je Tripura o Tiprasa rong no thansa khlai toni ma hai notice bo je indigenous tribe rong no thansa kai tongdi hini samani tani humble nor Manipur no khana bari rok tam khlai jaka je tribal indigenous rok amani bagini joto thansa kai tribal rok indigenous rok thansa kai tongha kai kuno amti khlai meya joto no phan krak ngo ani samani kok se indigenous ni bagai raija o kai sijak belaike easy nei haipano muskil je basic cost ka tongnai ngagai indigenous tribal lo belai ke cost kuno jaga phano thangdi politics thangdi event je jaga phan thangdi